hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 14 kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Dai aten hta e, mung up du Herod gaw Yesu a mying gumhkawng ai lam hpe na nna, shi a ali ama ni hpe, ndai wa gaw Yawhan Baptista nan rai nga ai. Shi gaw si ai kaw na hkrung rawt wa ai majaw she, atsam kaba ai ni shi hta dan dawng lu ai rai nga ai, ngu tsun wu ai. Ya Herod gaw shi a kanau Hpilip a madu jan Herodia a nhkan e Yawhan hpe rim gyit nna htawng e bang da wu ai. Yawhan shi hpe, dai num hpe nang madu la ai gaw, jep ai hkan sa ra ai tara hpe nhtan shai ai, ngu tsun ai nhkan e rai nga ai. Shi hpe sat kau mayu ai rai tim, mung masha ni hpe shi hkrit wu ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw Yawhan hpe myihtoi langai ngai hku sawn da ma ai. Herod a matu shangai nhtoi poi galaw ai aten hta, Herodia a shayi sha gaw poi sa lawm ai du salang ni hpe ka manawt dan ai hte, Herod hpe shapyaw ya ai marang e, dai numsha hpyi mahpyi jaw na dagam da wu ai. Kanu e shangun ai majaw dai numsha tsun ai, Yawhan Baptista a baw hpe ndai ban hpyen hta bang ya rit nga ai. Hkawhkam wa gaw myit ru mat nu ai, rai tim, shi dagam da ai ga majaw hte du nga ai manam ni a majaw, dai numsha hpyi ai hte maren galaw ya na matu matsun dat wu ai. Shing rai Yawhan hpe htawng kata e baw htau kau shangun wu ai. Shi a baw hpe ban hpyen e mara nhtawm, la pru wa ai hte dai numsha hpe jaw wu ai. Dai numsha mung shi a kanu hpe shalai ya wu ai. Shi a sape ni gaw dai hkum tsawp hpe sa hta la nna, makoi mayang kau ma ai. Shanhte gaw dai lam Yesu hpe sa tsun dan ma ai. Nang gaw san seng ai myit masin nga hkra galoi mung galaw nga ai kun? Guilt of conscience ngu ai mara lu dum ai myit gaw, anhte hta nga ai grau sawng ai hpyen wa re. Hpa majaw nga yang, anhte n mu lu shi ai sha, shi gaw anhte hpe matut nna myit ru myit tsang shangun nga ai. Hkawhkam Herod gaw Yesu a lam na ai shaloi, Yawhan si ai kaw na bai hkrung rawt wa sai ngu myit la ai. Shi hpa majaw Yawhan hpe myit nga ai kun? Yawhan a n ging dan ai si hkrung si htan lam a matu shi hta lit nga ai re majaw, Yawhan hpe shi galaw ai n tara ai lam gaw, shi hpe tutnawng e myit ru myit tsang shangun nga ai. Dai gaw shi hpe aten grai na hkra zingri nga ai. Dai majaw, Yesu a mying gumhkawng ai lam hpe na ai shaloi, shi grai hkrit kajawng mat ai. Hpa majaw nga yang, Yesu hpe Yawhan re ai ngu myit la ai majaw re. Lai wa sai aten hta anhte galaw shut ai lam ni gaw, shingna zawn anhte a shingdu hta hkan nang nga na re. Dai hpe shamai shatsai lu na matu kaja ai lam n galaw yang, aten shagu bai shadum ya na re. Kadai hpe mung, hkra machyi shangun ai lam ni hpe koi yen kau ga, mai kaja ai lam hpe galoi mung galaw let, galoi mung shagrit shanem let simsa nga ga. Bai nna, marai langai ngai a hkam sha lam hpe hkra machyi shangun ai shing n rai, hkam sha ai rai yang, mara raw ya na matu alawan galaw nga ga.